Kasap-kasap puno di na kapag yun. Kaya tinuwa August 2022 17 tarik Anita Lukorok ano khobor khnawi pani payment bagai normal paikle hamai maru kaya ani logi no rogi hklai omong hklai ani sajuk joten kuso Gake sung semana August mas ni semana senjak boni rugi sung oro thela kongo yan mas nikha ipono oro to kisa arigo kleinen bagi ipono bono orong liya sung agotla tlangai sonography kheka sonography khaimani Tripura GBO gam thangai malaya bono reference nai nai sung tabong kla Hyderabad tlangjak Hyderabad tlang sung जों रां करै बैरो हय जों तलां थांका आरो जों रां करै खानो दाखु बुखुराव समाजारि हय ओंख्ला सेल हेल्प ग्रुप किसा जों हेल्प मानै जों तलाङै थांलायका ओंगाके दाबो जों आरो तरमान बिसिङो जोंनि रां पाइसबै दंखा दाबो कोनो फन खायनो करिखा डक्टर तो सावो नरनि रुगि हामै थांनाय तुम puntawana den nai pana chin rang kri khani bagai chung tabo tiklai tui khani kuno lamo korikha khani bagai chung tabo chung gisa sahijoro nai tong jawo chung ta khurona ro chung norok sahijori angba chung kuno bonoro bini tiklai tui khai manai lamo korikha chung gake jotoni thane ang koino sobo ang gisa sahijomon khangklai ani rogi hamai phai manano ane ta amne sung thane ang jotoni thane sawo koye 저도 마음에 살죠 기사리 거저디 아니 버사 설라보 그리자 버리심이 아니 버사 코록담 동머니 함죽 탐가 그너이 글로먹클럭 소다버노 것도 이거 뭐 버리자가 코는 버디그리 만자야 하이나 안 사정망 부라서 또 이라바드 안하니 코스 ang bahino gastric 난 kono phano samung kakangkol klaimia hipanang rang paisa nangai tongan bagai ang costo khama tong dile no rabaran ro costo khona raima tong jau tam nai nang ang tabo nai men heglai joto lukulon thana nang sa sai joma no musuo ang sai joma yake kono thangna nilam ho korikha rugi kheboro rugi hegla tabo Hyderabad tabo Kalai operation khaija kong tong khatabo oro gila sabo ni tam ko ani loge abo ka jagan bungro lo boro no ni popa ani jagani ko ang tomani paran bung mo kaisa jeloi para chini yang komla bagan bakha komla bagan ko jotoni siwo abo komla bagan bakha ni oro o parking mo tongte ani nok paran hunoi tongo ani paran bung jeloi para Kala ani mong hongka ba onom to koloi hongka ani berin bung koloi Kapti gabin parang kai ko tidu khambara ayang ko sawo tripa tidu khambara kolai bin parang kai sal bosagro moi Hyderabad ni hospital tabo tongoi Hyderabad sung 8 tarik thangmani August 8 tarik thangmani tini bai hingklai